Malawi Today. Mama atiganizire moyo athu ndiodentha takuthokozani podiyendera moyo wathu. Mayi mukumuona akulira apayo ndi mmodzi mwa anthu ochita malonda ku msika wa Wakawaka. Kumeneko boma lalamula kunena kuti mavenda achoke. Mukudziwa bwino anthu amene mukudziwa ku Lilongwe pa Wakawaka pamatentha msika kwambiri ndipo uli mbali mwa msewu. Kotero konsolo ya mzinda wa Lilongwe yakonza malo oti anthu amenewa azikachitira malonda awo chakumeneko. Nde pali kusamvana, pali kusagwirizana kwa pakati pa boma komanso ndi mavenda a malo amenewa a Wakawaka. Nde apa kunabwera mkulu amene Moses Makawa ndi kufunsa maganizo kwa anthu osiyana-siyana amene amachita malonda malo amenewa. Nde amenewa ndi ena mwa maganizo amene anthu amenewa apereka. Chilichonse chimene apanga aboma sakutiganizira ulo pang'onoyi. Tikudandaula ndipo tikulira kwambiri bwana athu. Chikukuvutani nchiyani? Aboma akunena zoti sika Wakawaka uthe. Endi sika Wakawaka undithandizo lathu kwambiri tikuzimvera chisoni. Akuti chonse sika uno makatika malo kuti malo anthu anagawana kale. Ndipo anthu akuyankhula chichewa chonena kuti mukati chonse musika uno kumene tikupita tikagula malo pa mtengo wa 1 miliyoni. Kodi ife tini ndalama zogulira malo sika uno anatipasa malo aulere. Lero mukuti chonse mukatika kusika tizikagula malo 1 miliyoni. Timathandizana amasiya ife ndi amasiya amene ife pochoka kwathu tinabwera kuno kuti tizapanga uhule. Tinapezeka zokuti tinafika zo tinapeza sika uno. Tinapeza sika uno sika uno anatitola kutika pano. Ndipo ife ndife afulu timathokoza kwambiri. Lero aboma kutipondereza ife. Muno muli ano tibweza kumba mmakomomu. Ujeni akubana anasintha. Muli ana amanyamula majumbo munomo. Ano kuti boma sika wathu malesa anatenga anyamata amabanja awo amanyamula majumbo. Lero aboma akutipondereza ife kuuza kuti akuti sika uthe. Tipita kuti ife mwauza aboma atiganizire. Moyo athu ndiodentha. Takuthokozani podiyendera. Moyo wathu. Ngati president yakonera ove kulira kwathu. Ngati president yakona ove kudandaula kwathu. Akutipera ufulu. Olira sine ndekha. Ambiri akulira musika munomo. Timathandizika. Ndikuphunzitsa skuli nesindili mabanja. Ananga ndikuphunzitsira sika uno. Anthu ambiri akuyankhula kuti sika uno amatipangira nkhanza. Sika uno ife satipangira nkhanza. Ine ndinalibe buloti ndayipezera sika uno. Ine ndilibe banja nanga kusangalala sika uno. Aboma atiganizire asapondereze. Kuno kuti chonse kuno ndi sika wa munthu. Akatika sokusika wa munthu. Ine atafuna umboni. Sika manager kumene anakasaina ndikuziwa. Mapepala sika manager pamene anachoka nawo ndikuwaziwa. Mukuti chonse musika wa munthu. Mukati wa munthu. Aboma chimene akulimbana ndife ndi chani. Atiuze chimene akufuna tikwanilisa. Bwana wathu akutithandiza. Bwana wathu satipanga nkhanza ife. Oyo tidwalero maliro ndife afulu musika muno tikulemekezeka. Aliyense amene akonera izizi amve kuti tikumva kupweteka kwambiri. Ife kopita tilibe. Tathokoza kwambiri bwana. Tathokoza kwambiri. Timve umaliza ku tomato. Chabwe. Kupitirira ndithu ku tomato. Kodi ndendi kuti ku tomato. Inuyo titi. Tomato ndi apa. Ife timalize kunena kuti tsopano sika waukulu kwambiri sitingaukumalize inu mainda. Ine ndi mayi mambo. Iyi tomato yanu? Geni yanga tomato. Ndipo abatu zioneka kuti mukwenera musamuke. Ineyo panopo kuti ndikhoza kusamuka sindingasamuke chifukwa ineyo mavuto amene nali nawo ndi akulu kwambiri. Ndikafika malo ano mavuto anga adasintha
chifukwa ndinali munthu mmodzi amene ndimapeta mchigayo kumapempha ufa kuti ndidzaphulira ana zakudya. Ndinali munthu mmodzi amene ndimangoyendayenda kugula zophwanyika kuti ndipeze mtendere. Ndimayenda madera osiyanasiyana, katundu wanga ali pamutu, zophwanyika, zimasapato zokutha, kumanga ndikuyendayenda kusakasaka mtendere. Poteropo napezeka sona kuti ndapeza mwayi odzapeza malo musika muno. Nditapeza malo musika muno nkumene napeza zoti ndapeza mtendere, ndamba kukhala ndi ufulu. Mwati pamene ndiline pano pakhomo paine nyama sindinkayiziwa kudya, koma ntasamba bizinesi musika muno ndinaziwa kudya nyama. Pamene ndiline pano pakhomo paineyo ndinalibe oloko ni nyumba yoti ndikhoza kukhala kuti ndikhoza kulipira ndalama zingati makhala nyumba ya 25, koma pamene ndiunena pano ndinasamuka nyumba ya 25 kukala wa nyumba ya 30,000. Pamene unena pano ndinachoka pa nyumba ya 30,000 ndinakakhala pa khomo langa chifukwa cha msika uno. China chilichonse chimene cha angafune nagula poloti ndinamanga ndili pa nyumba panga. Komanso pamene ndunena panonso nagulaso poloti inaso yofunika kuti ndikatani ndikamange kudzera pa bizinesi yake yomweyi. Mukasamuka mukagulaso koko sindingakagule kumene koko ifoti pamene ndimapezera ndalama za ufulu ndi panopo chifukwa na moyo umene ndayenda ineyo ndi moyo kwambiri. Ndikupezeka zonena kuti padererayo kumandisamutsa panopo kuti ndichoke pano ine sindikubva bwino, moyo wanga sukukondwera chifukwa mavuto anga ambiri anatha chifukwa ndinabwera malo ano. Panopo ndine mfulu, panopo ndine olozeka, ndinali wagwira maganyu, koma panopo ndimagwiritsa munthu ganyu zanga zonanezo kumuthandiza. Koma lero ndikasamuka malo ano kupita malo ena ake ndikamugwiritsaso nzanga ganyu. Ndikusowa mtendere panopo. Tokoze kumva maganizo anu komanso kulira kwanu. Sono apa tikumaliza sonza kuti anthu simufuna osamuka ndithu. Apa titseke kuti timalize tsopano tipereke kwa nzathu Thandiwe Mzumala amene ali ku studio ku area 2 ndipo mmene tikulankhula pano ndiye kuti ali pikiripikiri kuti koma kuno anthu akana. Simwakana mukutero? Akana. Msika wawakawaka pano kuti ikhale tsikaja chibwerereso malo mwache. Mmene tikubwera malo mwache imafika pano magalimoto timayimika kumbali uko kumayimika uko kuopaso achipani chani Kongresi kunena kuti kodi mukupanga bwanji. Koma timapezeka kuti anthu amapita kusonkhano kupanga chonchi tikufuna adati kuti abwerereso malo wake. Ndiye adati momwe muli inuko munimvesese ine mwana wanu. Edi anthu musikamo muli titatona kuti kuli chani titakutena kuti tinene chani kodi tindi anthu okwana kuti 800 chakoti mmene anthu akuchitirana umboni ndipo tikuyankhula pano mene ndikamayankhula pano mumfunse munthu aliyense paeka ayankhula zona zokhazokha ndipo zona zokhazokha palibe munthu ali ndi 1,200,000 kagula bejiko kulibe. Aliyense mabizinesi yawo ongobwerekana mpaka masiku kumata. Komanso ndizotheka ukoko nsika ndikutali kukwelekeza ndi kuno ukoko kukwene kukhale nsika kunonso kukhale nsika sizoona kuti anthu apa angamachoke kukagula masamba kwakula kumeneko. Ndikukoma mtima kwa ine akamalo kuliganizira ife fa boma linasuwa kuti ikatasuwa ku St. Joseph. Ndai ine akamalo anatukomena mtima kuzapempha pano kutipatsa pano chifukwa malo amene ali kumeneko akanatipatsa atatisamusapa St. Joseph tikusowa chochita. Koma kukoma mtima kwa ine akansika wanena kuti khalani pano osawerengera kuti malo akhoza kupangira zina zimene angathe kupanga ine akewo. Koma anatukomena mtima kuti tizipangapo business. Pakali pano patikupangapo business babanja athu akusangalala mu anthu ambiri. Tikaphatikizana amalonda plus aganyu timakwana 1,000 chakuti. Ndi anthu tonse 1,000 chakuti singapite kunsika amene kunendwa kumeneko kula ine ake kale. Akomwe kukale. Ndikusonza kuti tonse tikakhala mmalenti mwa anthu amenewo. Ndipo nsika amenewo anagawana ndi anthu achipani. Amene amagawana kumeneko ife tili khale kunoko. Amene anachoka pano kupita kumeneko ndi anthu amene anasokoneza nsika kuno ndikupita kukambisa nsika kumeneko. Ndeife tikakhala akapolo anthu amenewo kumeneko. Ndeife kuno mutiganizira ngati pali macondition oyenera kuchita. Abasena akulu macondition oti ujenera kupanga ndiji kuti nsika upitirire. Zimenezo ndi zimene ngagwizani nazo. Osati tichoke pano tisamuke tipite kutali ngati kumeneko.
zikomo kwambiri. Ndatokoza kwambiri amene wa ndi mmodzi mwa iwo. Tatipatsani mpata waoneka pali bize kwambiri. Kuno ndi kuwakawaka. Tili live ndipo kusowa poyambira chifukwa amayi akutero kuti inu ndi mmodzi wa business kuno. Inu ndi ndani mayi yanga? Inu ndi ndani? Ine mvelani. Ine ndine mayi Mtengo. Ine kwathu kudedza. Koma panopa ndidabwera kanthawi uchoka kwathu kudedza. Geni ndiuchitira pano. Tinali pa St. George. Tachoka pa St. George tabwera pano. Mosakulira nsika una ine ndurani ndili nawo pompano. Mosazalambulira pano tili pompano. Koma nkhanza palibe. Chifukwa sewa nyamato sewa ganyuwa okhala pano. Ndiponso bambo wachilungamo bambo onake msikawu. Olibe nkhanza ndi wanawa. Omati uyu ndi mwana wawo, uyu ndi mwana wawo. Panopa tukhala mwamtendere. Koma zimene ziuyankhulidwa zinazo. Koma kwanu umene wawo ipesi tuziona zimene tili nazo panopa. Tukhala mwamtendere. Ine sinkadakula ndachoka kalekale choka kudedza kwathu kumayani. Ndukhala pompano. Kodi kusamuka pano kukakhala kumene akunenako mukuona kuti business yanu isokonekera? Business yathu isokonekera. Ifuka ifeyo tukhala pompano tuchitira pompano geni. Panopa isakonekera kuti tinyamuka tipite kwinako. Ifuka panopa pali udindo mbiri, wena oli ndalama zina, wena oli njani zambiri zili pano. Kwa kukongola wena udakongola ndalama. Tsono nkolisi takuna kuti tipita kuja nanga wena awo ndalama tizobwezera kuti. Poti tosefi tatengera pano. Ndesi zingatheke kune kuti tipite malo enake tikuona na bwanji. Kodi mai muti kulibe malo anu chifukwa business masa anthu amakusatani? Business anthu amadisata. Koma ifetu tengera ndi malo ano ndi mmene kulili uko zimene tikukumana nazo pano zimene alichitira Mulungu pano ukoko sizingapakizeke. Chifukwa chiyani? Wenafe panopo tilibe mpamba wina uliwonse. Timachoka ku nyumba kuja ubwera muno musiku kumana ndi anthu akumudzi. Tikakumana ndi anthu akumudzi amatipatsa malonda achefetiyala ligulitsa kumpatsa ndalama munthu uja umapita. Ndiye malo achilendo amakhala ovuta kwambiri kuti munthu business mukumanizane mudziwane mitima kuti murengerane chani malonda. Pamakhala chitsimikizo chokwanira fuka amadzizo kuti munthu uyu ali mbechi wokhazikika ndikampatsa malonda ndidzampeza nthawi ine iliyonse olonga khale agulitsa. Komanso zambiri zimene takumana nazo choka nazo pa St. George dzafika malo ano pamakhala mavuta akulu choka pa malo ukayamba nsika wina. Chifukwa inenda amene so ni mayendo mapita nawo ku civic kusire nthawi imene yoyo msika uja usamuka kumene kumabwera kuti kunoko adalithandiza kutiyendetsa malambiri amene tidayendamo. Umati rufuna malasika timangova kuti apa mpawena mpono wake pogulagula usonyeza kulephera kuonena kuti soda tipatse malasika kufuyo kuti mala alibe abo mawu tidaona kuti mwina mala alibe ndi pamene ankati pitani kujeni kupenyenye tidachiwa kupita kupenyenye koma kupenyenye kunalibe zabwino. Aliyesa amaraka odati malonda rake amagulitsa pang'ono mala achilendo gulitsa pang'ono pota malonda ajendera kuti business iso yatha akakhala pasi kunyumba. Ndirabwera pano munthu wachifundo lirenga ngati kwa iguburo ulibweretsa pano kunena kuti ifeyo malo yawa takhalani mumba pangako cha business. Tauona ubwino wake anthu ambiri alelela wana komanso masukulu anthu asamba bwino ana aoneka ngati kuti makolo awo ali pa ntchito yoti ya ofesi koma malo ake ndi ano atithandiza ku madera ambiri. Pala anthu ena akhala muno achoka kutali kumwela kwene kumpoto uzapanga business. Aena amagona pompano amatenga mabilinganya kuchikwawa kumabwera nawo pano tsobola machoka kumwelaku kumabwera pano kumapanga business umalipirana osjani masukulu zose nkumayenda. Ineyo koma ndine mayi mphamba machikondi
ndimakhala area 24 mapanga business nimapanga business nimagulitsa nyemba mumsika muno kupitirira ndithu kumva maganizo pali nkhani ndithu imene tikuyitsatira kuno kwadzadza kwambiri ukaona pena kumati kodi chikuchitika nchani nkhani ndi msika akuganiza kuti atasamuka anthu kuno ndi anthu ali ndi zifukwa zawo akunena kuti ife sitikusamuka pali history ya msikawu pali zambiri zimene zachitika malo ukamayamba atsopano kwinako tikakumana ndi mavuto izi zimene ndithu tikuzitsatira msika uno wa Wakawaka kuli Lilongwe akutero kuti sitilirede kuti tisamuke ife kuno zimenezi zimene tikuzipeza mawa uno live inside Morning Live pa Lunta Television kuti kodi makamaka madando awowa agona pati yakuti adali ku St John's achoka pamenepo Saboleti apa kulitsa Sabola tili live pa Lunta Television tindacheya apa kunena kuti ayi anthu ambiri sakugwirizana ndi nkhani yosamuka inunso kusamuka kwa msika simugwirizana nako sindikugwirizana nako chifukwa chakunena kuti msika unonambika kuchokera 2014 ndili pano tazunzika pa St George kufika panopo takhati kupempha malo koma kukoma mtima kumene koma mtima kankuzi ndikuti pasamala wano kunati pasachilimbikitso ena afera manga nyumba ena kuti malera ana amasiye ndiye kuti kusamuka panopo ndikoti vuta ife tikapita kumalo kumene koti ukazunzika tukazika pamalo pakunena kuti ulombo wathu osomete nawo umene timachoka kwa misi wathu uzafika kunoko ndiye kuti uonekaso pachani pa mtunda. So pano inunso nkhani imeneyi mukuchita ndithu anyezi kodi ndi chalime galike inu ndiye mwakonzeka atukusamuka inezo sindinokonzeka ndipo sindiusamuka ndili pano ndithu kuti simakani chabe amenewo ndizochitika ndithu ife tili panopo chifukwa panopo ndi pamene tupeze athandizo lathu nokoti nganyamuke kunoko piro pamene kokazunzika ndithu situnyamuka ife tili musika muno ndithu inu ni mayi ndine mayi Midian muthokozeni kwambiri akukanika anthu kuti asamuke akusimba kwambiri kuti anali ku St John's kumeneko akuti atabwera ku msika uno adavutikanso akhazikika sakulola kuti asamuke topanga zimenezi live nthawi yathu ikuthamanga chamma 10 minutes to 8 ndi pamene timpasire nzathu kumakina kuti aonesetse kuti akwangule koma tikadali kuyendabe timve maganizo anzika ndi kusakasaka munthu amene ali rede kuti akhoza onena kuti ife takonzeka kusamuka ambiri akukana panyezi pano inu ndi mayi ndani ine ndi mayi Damiano nkhani yosamuka iyi mukuyilandira bwanji ife siti kugwirizana nawo ndipo pano siti kuchoka chifukwa panopa ndi pamene timaphunzitsirana masukulu timapezera chakudya panopa kumene akupita konso mwaomva ndi kuntsetsa kuti anthu akhazoka mwalira ambiri ndi mmene amayendera magalimoto ndaife umeneko siti kugwirizana nako ndipo pano siti kuchoka zafika poti mwachimikiza ndithu simukuchoka siti kuchoka ngati nkupha bomalo ngati limaphando litiphelepo mpano tilolela kuluza miyoyo ife chifukwa chapati chapano fika pamene timapezera thandizo lathu anthu ambiri sukulu sitinapite tinasafala timapeza ndalama kuzera modzigwirira ntchito tokha ndi manja athu ndengati ife mu ofesi sana tilembeze ntchito akufuna kuti tichoke tizibatizirani tizipanga uhule ndaife timagwira ntchito ndi manja athu pano siti kuchoka tiferapo mpano ndenu muombera mmanja nkhani zimenezi tayenera kuombera mmanja panoperi enafe tinali mbava timabama kwathumu pakubwera msika panopa tinasinthika kwambiri ndesika uno kuchoka sitingavomereze mophwera kuti uchoke paifonera kuti enafe timathandizika pasika pomwe pano timapeza ndalama pasika pomwe pano sitinali chonchife enafe makolo athu ndiovutika kwambiri amabisika chifukwa cha panopa pasika pomwe pano mutipemphereko kwaakuluakuluko kwa tatiko mutipemphereko kuti ana anu akuvutika chithandizo kulandira pansika chonde tikupempha pomweko kwa tatiko ifa iwo amene ali nthangata wathu enafe sitingakhale opanda atatiwo iwowo upanga chiganizo ndi chitotheka pokhapokha tapanga chiganizo iwowo nde mukatipemphereko kuti ana anu zizukulu zanu amalawi anu agwada akupempha mwakhululukire msika uja chonde apatseni msika uja chifukwa ambiri amapezera zosowa zawo pa msikawo watipemphereko akutero tipemphe ndithu
akutero ndithu kuti tapemphe a Profesa Arthur Peter Mutharika kuti anthu kuno akhale mu msika uno azichita malonda awo, sakulola kuchoka, sakukondwera nazo. Ukaona ndithu nkhanizi zikupatsa chidwi ukuso kuli koda mayi inu ndi akaloti ife magulisa akaloti magulisa pali tuganizo loti musamuke ndiye anthu akukana inu mukulandira bwanji nkhani imene? Inenso ndi gulu lokana chifukwa pano poti mapeza thandizo ndimathandiza ana ngati ndi mwana wache mwana ngati nantenga ali Sunday 6 mpaka panopa amapita ku skulu ali pa college ya Luwana ndimalipira ochokera pomwepo. Ndinabwera 208 ndi mwana wang'ono panopa ndioti ali pa banja. Ndinaphunzitsa mwanayo uchokera pamene papa kuchoka ku Baraka 208 uzafika pano. So pano basamukira uko kumene akunena umetsa somuzi mapanga business sizingatheke kumasasa nkovuta ndipo ine ndibe benchi meneko sangathe kukwanisa tonse kuti pasaja mabenchi ndili ndi ana owathandizira kuchokera pati ndipo ine ndanyasidwa nazo nduzuma ndimvetsa chisoni afika pomva nazo chisoni akutero iwowa mbuyanga tsono inu ndiye mbuyanga ikusowa poyambira nkhani yosamukayi nkhani imene yosamukayi tikayimva ife amene tikupanga malonda muno muwakawaka ndi anthu okhuzika ndipo nkhope zathu ndizomvetsa chisoni kwambiri chifukwa cha Malawi ambiri munati mutione munomo ndi nkhope zawo ndizomvetsa chisoni chifukwa cha kumene akunenako malo kulibeko machairman ena anagulisa anamanga mashopu ifeyo amene tikusamukira kumeneko kodi tikagulisa zathu si mashopu palibenso munthu waka munomo wamanga shopu yake kumeneko chako ndiye ndizomvetsa chisoni kuti miyoyo yonse mukiionayi ikhala pa zuwa ndiye sichabwino kuti anthu atatu folo akavutike anthu okwanira ma 1000 komanso sitingavutike sife tokhayi anthu aku avumbwe avutika anthu akudowa avutika anthu apalizulu avutika anthu kwa akabwazi kunchewu avutika anthu apabembeke avutika chifukwa chani katundu amachokera madera osiyanasiyana ndikumabwera musika munomo ndiye ngati fe adatisamusire kumene kuchako ndiye kuti anthu aja alimi aja mbewu zawo sitiyagula kuzaleka azimayi amapita kukauda tomato kuzaleka amapita kukauda tomato kwa Jenda kumpoto kunchinji amakauda kumene kuja zokusa zonkubakusa kuti ndikumagulisa kuno ndiye malo aja munati mwaone ndiye ang'ono komanso ndi kumazi kodi mvula inati yabwera nyengo yapenga kodi katundu wa anthu mbewu za anthu zikakhala bwanji kumene kuchako ndiye ichichichi tikupempha a state president ndi madam Professor Gertrude Mutharika atithandize koma zoti tisamuke panopa ndiye kuti apha Malawi. Dzina lichi? Ine ndine Robert Chirothe ndimachokera kwa Vumbwe muzi mwa Nkaombe. Ndachita nazo chidwi kwambiri mmene mwafotokozera mpaka na mwapempha Professor. Yes, chifukwa cha iwowo amaziwa kuti ziko lino kuti litukuke anthu amayenera kupanga malonda ndinchakona amakhazikisa zitukuko zosiyanasiyana ngati ma stadium ndi zina zotero zikuti azimayi akaphika zitumbuwa zikagulisa pa bwalo za masewera mpira iwo a president amaziwa kufunikira kwa malonda ndikunyatireni kwambiri zikomo kwambiri kupitira kumva maganizo anzika awanso akuti ine ndiye mundiyankhulitse chifukwa ndisaname inenso ndili nchoyankhula inu simwakonzeka kusamuka? Ine sinakozeke kusamuka sinakozeke olopang'ono sitingavomereze muzayang'ana Malawiwa kuti awawa amene ali apa ndi Malawi. Inu ndi ndani? Ndine Christina Manuelo. Mmapanga chani? Ndimagulisa nyezi msika uno umatithandiza kwambiri tinayoka kwathu ku Mozambiki kubwera munomo kudzapanga business lonse family yathu yonse kuti tidye tikudyeramo munomo ndefe kuti munomo atisamutse atilakwira kwambiri kamba kuti sikono tilibe nawo vuto lina lilonse ndi siko mene matithandiza ife tonse munomo tikatitadya timakhala kuti tadyera munomo ife sinaphunzire skulu tinakanika chifukwa choti timasowa mafizi nde sikulu yathu ili pa business imene timachita tinayoka kwathu kuja kubwera kuno kudzapeza thandizo ndiye ife tupempha onse akuluakulu amene ali kuboma kuti atichiteko chifundo
kamba koti kusikonyuwani kumene afuna kutipititsa kulibe malo umene koko anagulitsa ndefe tupempha kuti ati komere mtima kamba koti ana athu kuti adzidyera musikamo munomo ma school fees tonse tikuthandizika kamba kasika unowo nde tupempha onse akufuna kwabwino akuluakulu ngati a president kuti atikomere mtima asatichotse kamba koti kopite fe kulibe kaya nkhati kuli koti pha atiphere musikamo munomo kamba msikono ulibe vuto lina lililonse limene timaliona msikono ndi msiko wabwino kwambiri umene umathandiza ife anthu ukudyetsa gulu lambirimbiri angakhale mabwana amene akuchoka muzintchito mwawo mwakudya mwawo ndi musikamo munomo mulibe kwina kulikonse kumene angapite kuposera musikamo munomo ndiye pamene popo a president atichitire chifundo aganizepo bwino kuti ana athu tikachotsa akazuzika ndiye fe sitifuna kuzuzika mutikomere mtima tikhale musikamo munomo osatichotsa palibe pena paliponse pamene tikakhale fe tili musikamo muno ehe sitikuchokayi ndiye tilimo munomo kaya kuti pha atiphera muti atiphera munomo kamba koti kopita tilibe poganiza kuti ngati kuli kutipha atiphera munomo fa thandizo lathu tulipezera musika munomo gulu lonse anthu ena anachoka madera akutali akubwera musika munomo kudzakhazikika ulibe vuto msika uno limene timaliona mulibemo afika amayi poti ngati kuli kutipha ndiye kuli kunatiphere munsika muno zona ndithu amalawi munomo ndifuna ndikuwuzeni munomo atolankhani anthu onse mukaona unyinji osewa akulolera kuti olo atiphere pompano mene ndikuyankhula chochi pompano mutiyang'anitse kwambiri pa live pa malawi pano tikuyankhula panopa amalawi ena alionse olo mayambira kuyankhula muja kunena kuti chokani sakuchoka ina alionse akuyala malonda ako maso abweresa mabizinesi akumayala akulolera kunena kuti imfa ibwere pompano chifukwa kulibe kolowera kuti angapite malo akunenedwa kulibe malo awo aliyense malo anagulisa onse amuti anagawana kale malo meneko anyamatazi kwani anagawana kale kumenekoko akusita akuluakulu anagawana malo kumeneko ali mashopu awo ena 7 ena 6 ena 8 ali nawo mashopu awo kumeneko chako ndiye pano pa malo aliyense mukumuona akuyalira mabiringanyo awa mukumuona mo wali karoti angalipire malo angapereke 500 kumalipira lendi sizingatheke ndiye akulolera kunena kuti imfa yawo bora ikhale pompano koma zonsezo tikuyankhula koma sitikudziwa kuti tingaphedetwa ayi sitikudziwa kuti angatimenyepo pano ayi tikudziwa kuti adadi omwe tinayika papano ndife atisiya pompano ndithu ndi chikhulupiriro komanso anduna katinayika papano ndifeyo ndi chikhulupiriro ndithu chifukwa anthu ali munomo ndi anthu ambiri kwambiri ziko kwambiri kuiona nthawi ikuthamanga kwambiri ndikayisuzumira apa mzanga akhale ndithu posachedwa pa tikumpatsira Thandiwe Mzumala koma tatitengerani kwina kumene tingathe kulankhula mukandike kwane kuri kumene kwako kuti ndikambe foundation paka ndivuta malo olongosoka amene ndiudzezoti ndikhozolelera mbumba yangawo ndi panopo chifukwa malo ano ndi otakasuka ndipo ndiupezera mtendere pamodzi ndi ananga nzidzukulu zanga ndi ana amasiye amene ndiulera muchita business yanje mfumu ndimagulitsa thalera mabilingani ndili kasobola nditudi gogo sono nkumafunsa kuti kodi mutangovomera ndikupita uko zimene muchita kunozi nzolephereka ukachita kumene koma nzolephereka chifukwa malo amene ndikakhale siwafana ndi kuno kwa chifukwa kuno kuli malo otakasuka amene ndikugulisirapo malonda wangawo thokoze kwambiri gogo kumva maganizo anu ndaonanso amayi anga apa muchita chani kuno kuwakawaka ine kuno kuwakawaka nimapanga business nachoka kwathu kumwera kwatiye kapichi kubwera kuno kuzapanga business kuti ndipeze chithandizo ndipo ananga amapezera chithandizo muno aphunzira sukulu chifukwa cha muno ndiye tili pano pawakawaka ndi mtendere wathu onse koma tikudabwa apo chosudwa pano kuti pite malo ena kodi malo enawo tikapeza thandizo bwanji popeza pano tinabwera kalekale ndili funso lomweli kuti kodi nanga simukasamuka musamuka ndi business yomwe sinikakwanise kusamuka ndi business chifukwa kumeneko kuli aini yake ife malo tilibe malo athu ali pano pawakawaka chabwino ndithokoze kumva maganizo anu kuti inu pano mwamera mizu ndipo lakusamuka ndipo kwambiri kuti nanunso mwatambasulako maganizo anu zikomo kwambiri ife pano tamera mizu oti pano ife sitikulola kuchoka chifukwa pano tikupezapo thandizo lonse lopezekeratu pamoyo wathu wa siku ndi siku tachokera kutcholo komweko kwa president mundimve zimene ndikuyankhula ine ndachokera kwatiye kapichi kutcholo komweko mundimve kuchokera lero mavuto athu mukala ndile ndine zikomo akutero kutsindika kuti achokera uthyolo
ndipo iwowo ndiona kuti mufuna mtalankhula muli nzotani inuyo inu ndiye mwakonzeka kusamuka mukuonekeratu mwakonzeka ayi sinakonzeke kusamuka komano chimene ndingayankhule nchionera kuti ifeyo kuti tisamuke ambiri ife muno tili ndi mabizinesi ang'onoang'ono ndiye koko ndoti anthu anagwiragwira kale malo monga ngati ife amabizinesi ang'onoang'ono tikhoza kuvutika kwambiri monganso mmene mukuonera ndife achinyamata tinazolowera timabizinesi ngati timene titi ndiye tikuyembekezera nena kuti bizinesi yathu itakula ndiye timene timapezera thandizo ndi munomo zambiri ayankhula kale monga ngati makolo angawo ndiye chimene ndingapemphe kuboma chonde mumvetsetse nena kuti ifeyo mabizinesi athu ndi ang'onoang'ono sitikuyenera kusamuka tiyenerabe kukhalabe panopa mawanga ndiochepa ndi amenewo basi monga inewo wachinyamata mabizinesi athu ndi ang'onoang'ono kuti tisamuke kwinako tikavutika kwambiri sikulu inaphunzira koma ntchito sitinayipeze tinaphunzira bwinobwino komano ntchito sitinayipeze ndiye timadalira bizinesi ngati zimene timapangazi mabizinesi ang'onoang'ono ndimene tikupezera thandizo ndithudi dzina ndine Chifuniro Robert amene ndi Chifuniro Robert koma atakhala pansi anati sindingamangokhala ndibwere pa wakawaka nzichita ntchito za malondawo ngocheperapo koma akutero kuti akuthandizika a president akutero kuti kumeneko khalani pansi ndi timu yanu akuluakulu kumeneko ziganizo zanu mukazipanga za msika uno zikhudza anthu ochuluka tipitirire kumva maganizo ena mbali yauku kuti kodi kumeneku kuli ndani. Iyi ndi Morning Live imene timakupatsirani bwinobwino zimene zilipo kuti kodi ife sitingamayankhule pakamwa koma ndi bwino eni ake ankhanizo alankhule okha kuona malonda achitika mukuoneka ndithu kuti zambiri pano mkatikati ndithu kumasamba mwachita kuyimirira inu takuti musamuke arondani pafunika kusamuka kuli nsika winawo ifeyo zosamuka sitikugwirizana nazo aliyense musika muno akamba nkhani yoti mwandiona eneyo mwandiona ndi ndane 7 ana 7 iyo munakala tisekele kale ananga aja bati nkasakasaka betusoza nananga akaje kunyumba waliwasamuka nanga aje chani ineyo ukwa kusika baba siningapite chifukwa chakuti kusika kunako nabwera kale kale ndipo tapanga ife zinthu zambiri kudzera pamasamba apa tinabwera tili otuwa ndi ako kwatu sozoti tipiteko malawu kokwawo sitingakakwane ife ndife gulu ndife gulu munomwe ndife gulu kwako sitingakakwane maso malawu kokwawo ndi oti akugulitsa tsono ifeyo kuno timabwera oti timatenga poletsi tikatenga pole anu ake tikagulitsa pamene amata timapatsa ndi ukoko kuti munthu sika kuyamba kumene makhawa uvuta thandizo alati wewe pese ndalama yoti ukapereka koko kuti ana ako aje imakhala kuti ikurani ikuvuta ndezo tingachoke kunoko sika nodagwira kale kale sizingathekei apo kufuna zote zona kuti mmene akuti ona ngati tizikuoneka konse apeda ndaulo lathu kuti ife kunoko tikulira apa timapezera thandizo la ana athu mwandiwana ine ndinabwera otuwa koma kufika choche panopa chifukwa cha sika utiwo sika unowo komanso koko ngati apeze malo ansika wina akuyenera asake anthu awo oti akapeze kumeneko ife ndife amuno tidachita alambula muno mumuli mizere muno kulambula ifeyo rokha ndasika wagwira tichoka bwanji pano sika oti wagwira kale kutipititsa kwina amene asake anthu awo komweko ife muno ndife amuno sitikuchoka amene asake anthu awo komweko ife ndife amuno sitikuchoka ndipo ngati ndipo malo mukaliuze pamalo kuti amoka wakatsakuchoka ineyo ndikugwirizana ndi zimenezi kamba chani chimene ndingakufotokozeni wakwira ndi nkhwidzi kaduka nanthu amene adachoka muno mukakhala uko ndi alupangitsa jelasi ndi chikhulupiriro kuti boma silingavomereze kuti anthu azikavutika meneko mbodza zedi koma chiswekera ndi chikondi mwandimvetsetsa menepo ineyo ndanyamuka muno kupita meneko nkukayilidwa timalo kenaka nkubwera ngati inu kundiuza kuti choka pano suli wayenera kukhala pano bana amene tigulitsefe ambiri amene ali ndi malo kumene tinawo momwe adachiti chogula
mwina zolena ngatukasa mwewa amene ali kushoshera azawo amene ali pa mavuto. Anthu ambiri mukwaona chonchipa sintendere m'mavuto. Mwandimva? Foundation kuti akayiyambe yopweteka. Zidamapanga choncho boma litamanga wina nsika. Osati ngati wa munthu ngati umene uja. Amanga amaliza nkune kuti tutenge anthu watifunira kakhazika pakuti. Ndiye kuti choncho ndiye kuti akukhoza. Kodi nanga akachotsa pamene alibe nsika omanga nsika wakadalire kuti wantawuni iwo akakwana anthu osewa kumakhala ndi confidence kumaganizira iwo akhale ngati munthu loganiza vana pakhomo asangune kuti chokani pano kodi anthu osewa akakhala kuti kodi mtendere akati mtendere ndi umenewu umeyo simtendere apange chinthu chogwiza inaso khani ya msika uno unayamba kalekale tikusowa kokhala and anatichotsa pasika wina amene timakhala pamusi apo tikubwera kuno tinapita chopempha anu akati tikomera mtima kutipasa malo ano ndikuyamba kukhala mwaulere boma lidalephera kuti samalira ndiye muzaka fesi sapita kumbuyozi takhala tikuvutika nikhano kuti msika uchotsedwe tikakhala pasi muna munangoona boma lidasintha lidangosintha yaye lidasintha chifukwa lina kuti tidaona kuti mwina tikapita kumwina mtendere tutani moti kusinthidwa kwa boma unasinthidwa chifukwa chopsa mtima chifukwa president amene amalamulira muchitese chibwino mwino anali kuno kumulongwe koma unasinthidwa chifukwa tidaona kuti apa munthu inde ndi mzathu koma ndimene kutichitira sakutichita bwino kutichita nkhanza tati sinthe boma mwauza apo a president kuti ife tinapanga zimenezi mwadalira kuti ayika pa udindo ndipo silifuna tidzivutikanso tachalira kuti tisangati khala momasuka chifukwa iwo achalibe nkhanza ndawu lamuliro bwino chifukwa ife na kuti a president ayima pa udindo ndipo mukatipempherere mukatichonderere kuti pepani amala kupempha kuti musapange choncho zokwambiri tathokoza kwambiri timalize palipoti kuona be kuti kodi iwo ena akutinji akulankhulanji anthu akanisitsa kuno kuti anavutika kuti msika uno khale sakulola kuti msika umenewu kodi kuliso mashopu amayi mwadzuka bwino koma ndazuka kayi mwazuka bwa zikoma chimene chimwachilandira bwanji chosamuka ine sinachilandire ineyo ndi amene ndithauna kuti formation yase yasika uno anthu amene amabwa kusika wa chanu wa St George ife ndamene tinayambira pano tinakhamuvutika kukhala pano then anthu atabwera muno kusika kuti uvomerezeke kuti munthu afike poti munthu ndine ndakhala pano pamatenga matatalazi amene muna 2 years apa mwachizwikire ne kuchoka pano kupita ukoko mpamba osewu uthafu tisidya chani ndi ana ndi pano izi ndinapeza ndekha mwandekha movutika momwe muno bambo ndilibe koma apa mwachizwikire ngokuza muli apa kuchoka pano lero kupita uko kuti nsika ukhazikike umene kuja kuno bwino ni mipamba yathu yonse ikutha tikavutika then musika muno mu 36 munayi nalo kuba 11 bongos ana amene aja nsika anasiya kuba alimo muno timene tititi timatola okha timaganyo tawo kumazijesa okha koma ana amene tikati tachoka muno umbanda ndio ukula azikatibera mmamizimo ukhakuphedwa ukhakumenyedwa then olosika umene unenedwa kuti kakhaleyo kumbuyo kwake kuliminda mwachisazo ife mashopa timagusa 7 ngoka mabwera kapana ngati ufa kaswabisesi kachani nkumakadya kwawo kunja kuti adakale kuma sika umene uja kunja kwada anthu akachoka kuma mizuko akalumphe minda iyi abwera zati gule katundu nthawi imeneyo zosatheka akula kundifa ndipemphe mwantima onse amene anayambisayo alingale mofasa azunza mtundu wa Malawi ndipo tikufa kuti tikufa a president kwati pempheri ngati akumva sa president ndineyo munthu wakumulanje mulo mwenzawo atikhululukire chimene tinakwa ifeyo atikhululukire mwati vet apano uyankhula ngati mwana gwese sozi maganizo akuti iwowa mwaombera mmanja aombera mmanja chabwino uku naona kuti aombera mmanja akuti amayi aja anali pafupi kugwetsa msozi ndi akumulanje ndiye amatero kuti chimene adalakwa akhululukidwe fasa kudziwa chimene akusamukira kuno katikati mwa msika wa wakawaka kunoko ndi kuli nsomba
nsomba zamakono chonchi mbuyanga moyo wanu uli bwanji? Ine ndili bwino, sinzo muli bwanji? Iya ine mbuyanga wabwino basi. Zikomo kwambiri. Basi kungobwera upaluntha apa nguzangomva maganizo anzika akuoneka kuti ambiri akutsutsana ati ndizosamuka. Nsika uno pali chiganizo choti mukadasamuka. Inu zimene mwazilandira bwanji? Kuzilandira kwake sikusangasidwa na kuti tisamuke pansika pano ayi. Oho. Chifukwa chaye chimene kuti tisamukire kumeneko kulibe malo kuti tawakhala kwakhalako. Kulibe malo kusika kumene kuti tisamukireko. Kodi munakapondako kale? Ndinaona nsika wangozaza mashopu. Nsika unaokozedwa ndi anthu apadera nkumanga mashopu cholinga anthu akachoka pano kapita kuno azikapweteka rent. Pamene singakwanise ife ndalama kupanga rent tinizochepa izi zimene zimatikwanira pa moyo wathu asiku ndi siku nkumadesera banja lathu ana usulu nkumapita. Malo amene ndi ochepa. Ena amene angochalira uchabewo ofuna kupweteka anthuwo. Anula mano kuti apweteke anthu. Pamene ife pano zathu zimene zimatikwanira. Sibuna kuti munthu anyamuke pano akapeza kuno benchi. Kodi shop manager ife ikalo 1.2 tikapeza kuti tilowe mshop manager. Kapena kuti base bench ndi 1 meter. 1 meter ndiye alapo somba zoti zioneke moti bwanji. Sizingaoneke. Pano pati komenti ma aboma ngata kumva ndipo inu atola nkhati kuyamikani mukafika zimamveka patali. Muzitenge zinthuzi zipo zikafike kwa akulu. Atiganizire ifeyo amene pa waka. Ine lino kumwera Dominic Mwera wakumwera kumulanje koma ndipaka business munomo imene kundithandiza kumathandiza banja langa ndi anthu amene atha kuti akundiyang'ananso kodi ndikachoka pano kupita kumene koko ndikakhala muti bwanji ndikavutika ineyo ndi amene akundiyang'anawo boma ngati kuliko kumva ifeyo ati comment patikhale pano popeza anthu akudana nazo kuti ati sikasukhala wa munthu pulani agency kasakhale manager iyayi boma liko 2026 27 budget aikonze yabwino yoti ipeze nsika kuti lamanga nsikawo ndiye abwera tatitenge kuti tikunitengana anthu waka khalani apa pasazapezeka munthu wophinjika chifukwa tikapita kuti phinjika ife tikufuna president wo khaya anthu nduna za boma zipeze mayang'anira ufulu wa anthu kapena anthu amene kuti anthu asavutike ifeyo tisavutike chifukwa ndife amalawi munotu mavoti a APM alimo. Ini maona nthawi ya kampeni ineyo nimaza kuti apali mavuta IPM apa. Ndiye chili wakumwera ndimaziwa bwino kuti ngakhale unoko kumawa mavuta IPM. Ndipo kana kakotheka bwana kuti usapapa nkuyima azimaya tavula zenja nguputa nsalu kuti ife tapeza ntendere. Kwambiri tikala ife mafati tapeza kuyanja koma tikudabwa kuti kodi nchani ndi jealousy songa lili jealousy kumpandoko akulu ati kuziganizira kuti kodi anthu ndizuze anthu anga tofunika nchimene choto ndakumva ndikuthokozeni. Kodi dzina lanu licha? Ndine Dominic Mweta ochoka kumulanje tiye Juma koma ndili kuno kupanga business zoti zinthandize pamoyo wanga siku ndi siku. Awanga business ndithu apa mukaona zimene yakutero kuti taganizirani kuntundako ziganizo zimene muli nazo. Imene ndi Luntha Television kumva maganizo anzika pa nkhani yosamuka anthu kuna kukana anthu akanisitsa kupitirira kumva maganizo anzika kuti kodi kunoko nkhani imeneyi yosamukayi ikwamvekera bwanji choyambirira ndiye tufuna titatuluka ndithu munsika muno nzanga siriya uko waona mtedza uko kuntedza tukumeneko sizocheza taona simasewera mnjira ina iliyonse mtedza koma ndikodzaza kwambiri nsika uwu ndi waukulu kwambiri sitikudziwa kuti kuno talowa tsopano matumbawa ngachani awa izi ni mbatatesi tsopano kumene anthu amaoda mbatatesi timalizira chakuno kuti ndakuonani ndikusatira bwinobwino zonse zikuchitika koma kuli mulu kuno kuli mbatatesi kuno timalizire chakuno Luntha Television kuti amayi anga mwayima pa mbatatesi matumbano amene wakapena mudzaoda matumba anga ineyo nimagulitsa. Mwachokera kuti? Ine kumudzi kwathu ndi kunchisi koma ifo choyambika kwa nsika uno nadzakhazikika u citizen kunoko. Chabwino. Well, timafuna timve zimenezi zimafunika kuti mutachoka tisunthire chauku kuti m'bale wathu wa kamera Chifundo Siriya asamkankhe mbali kwadzaza kwambiri kumadzadza chonchi kunoko kumadzadza lero lonso mpang'ono fa yori niyo mabwera nthawi itatha kunoko kumadzadza kwambiri olo ineyo ndinu kuti tasowana timadziwana pokhapokha limbirane foni mpamene tikhoza opezana.
ganizo losamuka ali mwalilandira bwanji? Siri kulandira olo pang'ono. Chifukwa chani? Ndipo olo pang'ono siri kulandira. Kugira ntchuno. Kwambiri. Kuna kuti ife sitikusamuka. Siri kusamuka ifeyo kunoko. Chifukwa chani? Inemwe ndiona amene ndionekeramu, sindimaoneka choncho. Ndioneka amene ndililimu chifukwa cha nsika uno. Ndiye kuti umene akunenako munapondako kuti munaonako. Naonako. Ndiye munadana nako. Nadana nako kwambiri sikumaloko otanga ikeko anthu koma ifo chankhaza nchifukwa tifuna kuti ife tichoke kuno tipite kumene kuja. Tsono kumene kuja tikamafufuza ifeyo ndi nsika wa munthu. Unonso ndi nsika wa munthu. Koma pano apa ife timakakamirapo ifo choti pali chitetezo chokhwima. Tili ndi achitetezo okhwima panopa. Koma chifukwa cha nkhaza za anthu amene afuna tichoke pano nchifukwa chakalankhula zoti ifeyo tichoke pano. Koma nsika uno sakukaniza ndi aini yake nsika. Tukaniza ndifeyo mavendafi. Siringalole. Aini yake sakaniza koma ifeyo tukaniza ndipo sanaruze kolo tsiku limodzi. Kuti ayi mukanilire pano koma ifeyo mavenda ndi cholowa chimene timachipeza pansika pano. Ndifake timaona kuti siringachoke. Ndipo timaona kuti munthu amene afuna kuti ifeyo tichoke pano afuna kuti ifeyo tife chifukwa tili ngongole. Tikakani kubweza ngongole ndiye kuti ifeyo tikhoza kukadzipha. Ndiye kuti ana athu akhala amasiye. Ndiye anthu amene afuna tichoke pano. Timalizira pamenepa through the pictures zimene mukuona anthu mozungulira mzanga Siria ungoonetsa ndiye kuti tinene kuti basi mwakana kusamuka inuyo. Kulesa ili mwaliona nilimena linatenga apita kuwayika pampando komanso anthu awa ali ndi ana amene ali the whole Malawi kwaseko kuli anthu akunda ku Malawi anthu amene aku Malawi iwo na amene anavotera apita kuti akhale pampando. Lero anthu osafunira zawo zabwino akutichotsa pano ndi ife tikufuna kuti a president iwo achitepo kanthu pa ife anthu awo amene tinayika pampando. Koma ngati ife atipangire nkhaza kutichotsa pano ndiye kuti apangire kampeni anthu ena adzalowe mosavuta mboma. Ndikuthokozeni kwambiri inu mmafuna ulankhula chani? Bige ineyo ndi waganyu pano kwathu ine ndi maba koma ndasiya kuba ifo cha nsika uno mmanya mwa marumba amene wawa neso boma ndiganize pa ine ndekha abantu onse amene magwira ganyu mu nsika muno lithandize bomalo kuti ifeso tikhale ndalama zathu ife timathandizaso makolo chifukwa cha ganyu yomweyo. Kufika pano ndiye kuti ife timalize kuchoka kuno kunsika wa Wakawaka. Akutero kuti ambiri ali kuno anapanga chiganizo poponya voti yawo anali ndi mpanipani anapanikizika. Anyamata wanga ndiye kuti inu ndi cheya wachani? Wanyamata wanga waganyu kukana kuba bwera muno. Yes. Mukufuna mutayankhulanji pangani yosamuka? Mtendero umene usinokufuna mtendero wanga uli munomo chifukwa sewe sendawa kawa kuti akhale m'manja mwanga iwo nkumene ndemekeza ine naganiza ntchito zakuba kuti asaochedwe koma agwire ntchito ndamimi nayipeza akagwiritsa ntchito ku nyumba kwawo.
mtendere wake ndio kaukau. mukanakonda ndiye adindo achitenji pankhani imene. Udindo wawo ngofunikira mtendere wati patsefe potengera kuti wakhale pa mtendero tidapatsa ndife mavoti. Kuthokozeni kwambiri athe. Zikomo kwambiri kumva maganizo anu. Kodi dzina liti? Ine ndi Lameki. Bwana Lamek ndikuthokozeni kwambiri kuti nanunso mwayikapo maganizo anu. Khani. Amene ndithu ndacheya anyamata wonse kuno akuvomereza kunena kuti ayi zosamuka kuno kulibe anthu amachita zipwirikiti mabera anthu koma iwowa adakhazikitsa pansi kuti tiye tingothandizira maganyu zina zotero miyoyo yawo ikuyenda bwino kuno kwa Wakawaka. Ine ndine Moses Makawa, bwanji pitirire kuonera mapulogalamu otsatira makamaka pompano pa Luntha Television. Sinali ndekha, kunali mzanga Chifundo Siria. Ine ndikusiyeni pano kuti tikumanenso pa kachitika zina kunsika kuno tikhala tikubwerabwera kuti tidzamve ngati pakhalenso chinthu china. Mwakoma nonse, bye bye from Wakawaka.